Ladies and gentlemen, and welcome to the late night show. We love you. We love you. We love you. Ah, take love. Easy. Show them love. Show them love. Ah, take it. Receive. Take it. Pack it. We love you. Take it, take it, take it. Take it, take it, take it. All right, people need to dey watch words these days. You know, yesterday, one girl say, "Please, can you take me?" She never finish her statement. She say, "Can you take me?" All the boys turn back. Say, "Eh? Take you, take you, take you." Man, I no just dey worry, man. I dey tell you. Yeah, they always ginger for rubbish. You understand? Just now they tell us for our ears, say, "We are coming on you." Ah. Come on, Ogbola's face. Like that bank wey dem tell you say, "I will open it for you, and you will put it inside." Okay. Okay. All right. Make we no go start mumu talk because it's too early. It's too early. Eh? Anyway, so now welcome again on top of the late night show. All right. As usual, how everybody take dey, how una be, how una dey, una waka be. Hope say everybody dey very, very casual. I dey feeling myself, you understand? Feeling myself, my corporate P. You know, I wan dey shout anyhow. I no suppose dey dance, dance, how they dance, so, because I don enter corporate levels. So you just chill. You know, this kind dance, this kind dressing, you suppose to do. Step in the name of love. Let's You know what I'm saying? I can get you home with me tonight. When you go play Timaya, 2K. MoneyGram. MoneyGram, or you go play Terry G. You got person wey dress like, you go there. It's not, you know, it's not worthy. It's not worthy. But anyway, which we forget, the craze dey in it. E dey inside the building. Ladies and gentlemen, my name as usual, Ogbolo. Ogbolo. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Ah, I think you wan play that rubbish for so. I don't need wait, abi. Don't worry. On the wheels of steel, ladies and gentlemen, my guy, my G. On the wheels of steel. It's Mr. Incredible. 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 The most wanted DJ. DJ Easy Beats. Thank you. Thank you. Which one you do today? Yesterday na like this you do. Which one you do today? Nah, I dey blow kiss. Still on the kissing level. You dey in your love mode. Yeah, love mode. February don dey reach o. All those people dem wey get girlfriend or wife wey their birthday fall for February, double package. And women no dey hear o. Women say, "No, no, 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 no. Valentine is Valentine. My birthday is my birthday. Don't mix the two." Hello. Eh? Men go say, "Ah, God, this woman will not kill me." They dey form. You wan do both? Yeah, you know, but some men, they want to form say, "Come, baby, I can give you one package at once." Women say, "Lie, lie, baby, no, it cannot happen." Yeah. But any which way, una welcome again on top of the show, and we get two very, very wonderful, young, vibrant hustlers. For this country, everybody dey hustle. Even the ones wey don make am, they still dey hustle. Ah, ah. But this year we no go hustle. Amen. Amen, amen. Hustling is not in our word. Say amen now. Amen. Yeah, no worry. Amen. Let me be the pastor now. Pastor Ogbe. You understand? Hustling is not in our word. Amen. This year you no go hustle. Amen. Because hustle means say you go dey struggle to make it happen. So you cannot hustle this year. This year you go dey do and go dey happen. Amen. Word, amen. Hey, yeah. What? Hallelujah. Say. Pastor, they dey try you. If I be pastor, they dey put pure water near altar for me. As I just shout, I just collect am. Amen. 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 So don't go anywhere. The show don start. Easy. Carry it, come on. When I step into Stick, selfie stick, everywhere, selfie stick. Everybody, I don carry my own now. They go know for this world. See, I don dey hold selfie stick. Shey you say this thing be like all those blind people, their stick wey they take dey, yeah, they do, yeah, this thing. Cane, that their cane. Eh, that their cane. And e still be like all those one wey people dey take dey, if you dey enter hotel, yeah, they dey check under your motor. Check under your car. But any which way, I don arrange my own, and we go know. All the guests wey go enter this show, we dey snap like this. All of us go dey turn. I see you want to check them. Check them. No, I go dey check them. Okay. But women, they wey wear skirt, no, you no go. Just get heart attack. Gbaga. Gbaga, gi, gi, gi. Two women. Easy be, they go fight for you. I never talk finish. Just say they go fight for me. I don't talk anything. I just laugh. Just say amen now. No be prayer, I dey pray for you. Fight for me, no. Women fight for me while I dey. Oh, I don first talk women. Oh, I don cast, I don cast, I don cast. I just want we all start like say, Easy Beat, you'll be fought after. You'll be sought after. When somebody say, amen, I receive it. Women go fight for amen. Amen. So make they consider say, but this one, we don't know wetin happen. They say for inside Nairobi, two women just had to dey fight themselves for inside stadium. Okay. They dey watch football from nowhere. Please, please, one thing, one thing, one thing, one thing. See beat, see fight o. Big ba! Na because of man. Fight up and down, fight up and down. I wonder wetin go don cause where two women dey gidigbo themselves like this because of man. Some women go tell you say, "I can never fight because of a man." If he press you for corner, you go know. Like that blow go come out. Ah, you go know say your jealousy reach another level. See beat, they say till now, they don't know wetin happen o. Just see two women first slap, first start. Boah. Pa! They say, just Nairobi language. Pa! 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 They say blow enter. Na small thing, they bring out gun. Just, you know, but Easy Beat, really. Two women never fight for you before? Fight for me, fight for me, no, no. They never fight for you before? No, I dey discipline like that. Na about your discipline. Oga, no, now. No be about your discipline. No, no, they fit wake up fight for you. No be say they never, I don't wake up. Na say they fight. Na I go just wake up now begin to fight for people. Oga. No be you I dey talk. You no dey put yourself for the equation. Say they fight for you. No be you fight for them. They never fight for me. And they never fight for you. Yeah. You don fight for woman before? Fight for woman. You and another guy. They do say you. Particularly. Okay. The boys fight for woman. No, you know they always find the Okay, silent one, ko. Silent one. Silent one. For your mind, just think am. Say this guy. Make I just try harder, sha. They never thief babe for your hand before? Thief babe, no. I never thief babe for my hand. Easy, you don dey lie now. I don't feel like. I don't feel like you had a thief babe for my hand, unless it no be my babe. Babe wey be my own, they never fit farm. Yeah. I dey believe this guy. But for me, no, babe never fight for me before. Only one babe, na him don do, "I will show you I love you." But me, I no come too love the babe. But she go say, "Hey, I will do everything for you, everything for you." Okay, do, do, do. Come. My pastor said we are not together. This one you don't use pastor like your work. And my pastor said if we marry, everything we just turn down. We cannot work together. Yeah. So it's just good sometimes you tell them say you not too, you know, feel the whole level. No be say you go dey give person hope they continue. We not dey there. But for these two women, anyway, whatever the thing be, wey make una fight for that man. That man must be a bad guy. You understand? Either he hold inside for pocket or he hold inside. You understand? Bad guy. Koko number two. I'm in love with the coco. Still back to women matter. All right. You say women can form say, "I can call my love pets." You understand? They also maybe you, they carry your dog, puppy. They waka for road. They say, "Oh, very cute puppy." Oh, oh my God. Can I touch it? You come, they rub the head. They can't kiss. They say, "No be this woman see snake handler." Because, "Oh, I love this snake. Oh, it's beautiful. Oh, can I carry the snake?" She come carry the snake. Carry, no reach am. You wan come go kiss snake. Wallahi. Now the snake hold her for mouth. The snake screen grab her lips. He hold am as a magnet. They come dey drag snake her mouth o. Bring the lips. No, I will not go leave her. For your life. Bring the lips. For your life, if you see kiss again, only go run. I say, well, see how she dey bend her feet. See, na God save her say at least the poison no. He hold his lips now. He hold her for mouth. She wan go dey form say, "I can come and kiss the pet that I like because the pet dey very beautiful." But when the thing hold am for him lips, Oh, give her extended lips. Give her extended lips. I dey wonder now. And this thing now, one man go suffer this thing later. Yes, sir, I dey tell you. Because if thing just drop this side now. Drop am. Like this now. Then one guy now walk up for "I love you," because you, Because I love it that way. It's actually I love it that way. Sometimes when age don catch up with you, you can't love anything. I say, But abeg, women, una dey careful. Don't be overly carried away by emotions. You understand? As you dey use your heart, dey use your head, dey mix am. You understand? If your head say, "No go form kiss," your heart say, "Kiss, kiss, kiss." Your head say, "If you kiss, bad thing fit happen, bad thing fit happen." Hold up, hold up, hold up. All right? So abeg, manage your emotions dem very, very well. Easy Beat. Talk to me. Coco number 3. I'm in love with the coco. Devil. Wait, the one take shout this devil. Now, come like they call am. Why the guy dey around? Girl, you appear. Say, "No be so, no be so, eh? Devil, anywhere you dey, well done." But now, people like to blame devil for even the things wey the devil himself no do. Okay, and that one na normal. You understand? Sometimes na we dey use our own hand mess things up o. Okay, say, "It's the devil that come and push me." Or they say, "It's the economy that made me thief, hardship." Different things that people dey always wan lay blame on one thing wey make them do bad thing. Other, yeah. No be this girl, Esther Williams Esther. She and her neighbor enter one kind gbege, and na house girl she be o. She and her neighbor enter one kind gbege, gba, gba, we quarrel, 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 quarrel. All our gist na about women, sha. But we're not racist. Sorry, na just coincidence. No, we love women. We love women. We love women. We love women. Seriously, even the one wey dey with us for studio now. No, we love her, and she knows. Oh, label. Ah! But as they come dey fight their fight now, quarrel come escalate, enter another level. No be Esther enter kitchen o, carry hot water. One man tell am, "Pour it, pour it, pour it, pour it." Before, with anger and everything, she just carried it. See her face. Pour the hot water on top her neighbor. Fry the neighbor face plus chest plus body. Everything. No, her face look like say this one sef, that water sef na just warning. As in, no, that water be like warning. This one, this type, we just I never finish with you. Oh, I never finish. I go carry machete come out. I'll shook you. Oh, I'll shook you. Na that face she carry. I will shook you face. But she baff, and that neighbor now don born pikin. He stay breastfeeding pikin. So now, because of treatment and everything, she no come fit breastfeed pikin again. So now, police don enter the whole thing. They don arrest am o. She don even dey prison like this. Say, based on say, no trust police now. Then they take any behavior. They arrest the woman, do everything. But now she come dey talk say, they say, "Why you do this kind of bad thing for woman wey dey breastfeed pikin?" And she say, "It's the devil." If devil come outside, come defend himself one day, e go shock people o. Oh no, people go just fall and say, "It's the devil." Devil say, "I dey Calabar. I dey for Calabar Carnival. You dey there talk, I dey there dey work. You dey there dey talk say I dey operate for your side here." But anyway, everybody, please manage your emotions very, very well. If you know say you be kind person wey dey vex too quick, know how you go take dey hold yourself back from reacting. Because if you dey, some people dey throw away things if they dey vex. If they dey vex, they fit dey knack everything wey dey around them. Pa, pa, pa. Some people, if they dey vex their own vex, they fit just dey shout. Some people go just waka. Because they know say if they do anything, they fit kill person. They fit kill person. So you know how to take manage your own anger, all right? And because Easy Beat, for example, he starts as angry person. Originally, he was angry before he come find DJing work. So now they pour all him anger for him mixing. So if you see where DJ Easy Beat dey work him work well, dey mix with attitude. Na there they put anger. So if you dey vex, you just dey, you know, na there. So channel your anger somewhere. You know, be like my DJ, and now he's a happy somebody because he don dey with me for some time now. I don rub off on him. All right. So, ladies and gentlemen, at this juncture, If una know say una just enjoy the video dem wey una just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.